2, 4, 3, les étoiles filantes, présentées par Marcel Mesimaliel, la mer est inévitable. La mer chez les Smith classiques, troisième du Crédit des Jeunes à Toulouse, a donné naissance à Jade de la Palisse. Donc deux succès en obstacle, dont l'important prix Émile Lestor à Pau, qui était ramené rapidement pour Linière après avoir pris quasiment 40 000 euros. 1980 exactement. C'est la souche de couleur faux. Ah oui, la souche s'approche, hein, parce que la deuxième mère, c'est la foudre d'or, qui est la grand-mère de ce cap étoile, et qui est la grand-mère aussi de la star couleur fauve. Victoire déjà pour couleur fauve. Bah 11, oui, avec la dernière, bien sûr, depuis l'apparition du cap. Thank you.